Saau jienv mingh huaav bung mangc gaax buatc mbopv maiv fai. มาวันค่ำก็บ่หันสักตัว นี่มันเยียะจะใดพ่อง Yungc yaac hlo, nziaaux yaac hlo. Duih duqv zaih haic, mv duih nziouv deix. Duih mbiungc loh mienh muoz mangc gaax naaiv. Yie mbuo yiem naaiv norm deic-bung naaiv gengh se ngorc gau mbiungc, noic-noic duqv lungh duih mbiungc. Yiem nzuonx Janx-Taiv Janx-Laauv deic-bung aqv, gengh se Wietv Naam deic-bung aqv, mv oix mbiungc, lungh yaac duih mbiungc camv, wuom siangx yiemx nyei. O, mangc gaax naaiv, jauv-mbu'ndongx aqv. O, a'jang nyutc ziuh-ziuh ih zanc aqv, tiuv benx hnangv nor, ga'naaiv cuotv loc wuom yangh nzengc. Ga'ndiev buatc maaih gueix ndau ga'ndiev huv nzengc. Naaiv ga'ndiev buatc maaih gueix naaiv huv nzengc, mv baac mv hiuv duqv. Maaih maaih zueiz jienv ndau zuov gaax. Saau jienv mingh huaav bung mangc gaax buatc mbopv maiv fai. Mv buatc. Saau jienv gan naaiv zungv ngaanc bung mangc gaax. Mingh lorz gaax buatc mbopv maiv fai. Ih hnoi buatc lungh jieqv nyei, lungh yaauc nyei. Sueih mingh mangc gaax buatc maaih mbopv mv buatc. Mienh muoz-doic maiv gan jienv mingh mangc gaax, yie saau jienv huaav gaax lorz gaax buatc maaih mbopv maiv fai. Yie mingh saau lorz mbopv. Buonv naaiv ih hnoi taux hitv gaengh duqv yietc dauh. Ih zanc aengx mingh mv bung mingh mangc gaax, gan jienv mingh mangc gaax oc. Haaix nyungc naaiv, duqv mingh haaix ndau mingh, njiec ndiev horngz mingh mangc gaax maaih maiv hiuv loh. Saau ndiev horngz gaax buatc fai mv buatc mv hiuv loh. Ndiev horngz saau gaax ndiev maaih fai mv maaih. Hov, naaiv saau gan jienv naaiv deix dorngx mingh mangc gaax buatc maaih mbopv maiv fai mv maaih. Naaiv dorngx dauh yaauc gauh lorqc. Mv buatc mbopv niaa naaiv. Saau jienv faaux norm zorng, mangc gaax maaih mv maaih. Deix dorngx naaiv maaih daaih maaih mbopv nyei, ga'ndiev buatc maaih gueix ndau ga'ndiev huv nzengc. Naaiv ga'ndiev buatc maaih gueix naaiv huv nzengc, mv baac mv hiuv duqv. Maaih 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 zueiz jienv ndau zuov gaax. Gan jienv naaiv deix dorngx saau jienv mingh mangc gaax. Naaiv ndiangx hlo hlang gaax. Kuv maaih mbopv deix lorqc gaax. Mv buatc maaih gaax. Saau lomc buonv mbopv naaiv ni. Zueiz jienv naaiv zuov dangh gaax. Huv, naaiv mangc dorngx yaauc gauh lorqc. Kuv maaih mbopv dingc lorqc, mv buatc maaih ov, mienh muoz. Naaiv lungh opv daaih mbopv mv cuotv. Mv buatc naaiv ga'ndiev ndau gueix huv nzengc nyei. Mbopv gueix naaiv ga'ndiev ndau huv nzengc nyei. Gueix huv nzengc nyei, gueix. Mbopv gueix naaiv ga'ndiev ndau huv nzengc. Maaiz lorz naaiv mv gaengh buatc hnangv. Mv gaengh taux ziangh hoc buatc. Mv gaengh taux ziangh hoc buatc hnangv lorqc maaih naaiv. Gan jienv naaiv lomh ndiev mingh, o, dorngx yaauc ga'naaiv naaiv. Deix dorngx naaiv gengh se yaauc zunv nor mienh muoz. Dorngx yaauc dingc aqv naaiv. Gan jienv naaiv saau jienv mingh wuov. Haaix deix dorngx naaiv zuov huaav nor maaih mbopv ziangx aqv. Mangc ga'naaiv gemh yaauc yaauc ga'naaiv. Biauv daic m'zing. Naaiv bun mbopv dorngx naaiv, mv deix dorngx naaiv janx yaac mv mbietv. Maaih gemh la'haaix longx gau. A'ndorm mingh huaav bung wuov bung naaiv janx mbietv liuz, ndiangx njang nzengc, ndiangx-gorn njang nzengc maiv mbopv. Saauv jienv njiec mv bung gaax. Ndiangx yietc diuh hlo hlang ga'naaiv. Mienh muoz ga'naaiv, mbopv nyei dorngx naaiv nor, mbopv yiem aqv. Ga'naaiv diuh ndiangx yietc hlo yietc hlang yietc zaqc. Naaiv mangc nyei ga'ndiev ndau naaiv buatc mbopv haaix zueiz ndau lorqc. Zueiz jienv diuh ndiangx-jangv zuov jienv naaiv nziex haih buatc mbuo lorqc. Zueiz jienv naaiv mv dongz zuov jienv naaiv dangh mbopv cuotv naaiv gueix ga'ndiev ndau huv nzengc ga'naaiv. Zueiz jienv diuh ndiangx-jangv naaiv, zuov jienv naaiv buatc mbopv mbuo. Nzunc aengx niouv jienv cie gan jienv naaiv jauv mingh nzunc lungh duih mbiungc loh, mienh muoz. Mangc gaax ndaangc maengx bung jauv maah, naaiv lungh duih mbiungc yaauc gau, ndiangx-dueiv nyiemz nzengc, maeng nzengc, nzueic gau, mbiungc taux loh. Janx gorngv naaiv lungh aanx duih mbiungc naaiv gengh duih ov, janx gorngv daaih zien haic. Mienh muoz mangc gaax naaiv mbiungc gengh se taux loh norm ziangh hoc aqv. Lungh duih mbiungc nor mbopv mv cuotv, yie duih mbiungc nor mbopv cuotv aqv. Mbopv naaic gan mbiungc daaih aqv. O yo, zoux seix loh, gengh sorc sorc nyei loh. Mangc gaax ndiev maengx deix gemh liemh zeih tiuv nzengc eix leiz. Mienh muoz doic aac, mangc gaax naaiv duih mbiungc aqv loh, yaauc loh, duih duqv zaih haic, mv duih nziouv deix. Duih mbiungc aqv loh, mienh muoz, mangc gaax naaiv. Yie mbuo yiem naaiv norm deic-bung naaiv gengh se ngorc gau mbiungc, noic duqv lungh duih mbiungc. Yiem nzuonx Janx-Taiv Janx-Laauv deic-bung aqv, gengh se Wietv Naam deic-bung aqv, mv oix mbiungc, lungh yaac duih mbiungc camv, wuom siangx yiemx nyei. Oi, mangc gaax naaiv, jauv-mbu'ndongx aqv, mbiungc taux loh, hitv naaiv ninh gengh domh zoux loh. Mangc gaax ndaangc maengx bung jauv naaiv mbiungc gengh se suaax suaax nyei njiec loh. Dorngx baav duih hlo gau, dorngx baav yaac mv gaengh nangc hlo. Mbiungc taux loh, dongh mv nzunc naaiv loh. Ziangh hnoi gorngv zuov lungh duih mbiungc nor. Mangc gaax naaiv, mbiungc taux loh. Mbiungc suaax suaax nyei taux loh, horpc zuqc haaix nyungc orv oix cuotv naaiv cuotv loh nzengc. Dongh mv deix gemh, dongh mv deix lomc mangc gaax nyiemz nzengc loh, yie duih mbiungc njiec daaih buatc ndiangx-normh haaix ndau nyiemz nzengc, ngaanc zorng mbiungc hlo haic loh, mbaan mbuov nyei. Mbopv oix cuotv naaiv cuotv duqv aqv, ndongc hitv naaiv. Duih mbiungc yaauc lorqc hnangv naaiv. Yie mbuo yiem norm deic-bung naaiv gengh ngorc gau mbiungc. Ziex laaic lauh yaac mv duqv gorngv mbiungc njiec gengh se ndongc wuov kouv hnangv. Yiem nzuonx hnoi Esie deic-bung gengh se mv oix mbiungc, yaac daaih zuqc mbiungc liemh, ndau yaac ziangx mbaang nyei orqc. Lungh naaiv mv baac mv fih hnangv. Mv deix naaiv zongh mbuov lomc naaiv se gorngv ndau wuov janx mv mbietv nor maaih mbopv nyei naaiv, zongh mbuov naaiv zanc mv deix ndiangx naaiv, mv nyungc zongh naaiv heuc zongh mbuov nor naaiv. Mbopv la'haaix faaux naaiv nyungc zongh naaiv ninh maaih cin-nin biouv orqc, yietc liuz maaih naaiv nyungc zongh naaiv ninh maaih biouv, haaix zanc maaih nyanc nyei mbopv yiem nyei. Naaiv yietc norm mbaiv daaih mbietv njang nzengc, ziex norm zorng, ziex norm horngz mbietv oc, mv zeiz gorngv norm mbaiv oc. Dongh norm mbaiv buatc njang hnangv. Mangc gaax naaiv, mbietv njang mbopv biaux gau, buoz zorx nauv nzengc. Maiv buatc maiv siaam mv duqv nyungc taux hitv naaiv. Mangc maah, ga'naaiv njang duqv toux gau mv zeiz sic oc. Mbietv duqv njang dingc lov naaiv yaauc gau naaiv hnangv yiem Taiv-Guoqv naaiv, mienh dorh ga'naaiv zuangx, ga'naaiv zuangx daaih naaiv, naaiv zungv daaih diex hnoi maaih nyanc ziouc zeiz. Zuangx guaa, zuangx ndoih, zuangx houc zungv duqv nyei, mangc gaax deix dorngx naaiv cie wetv ndau fong nzengc daaih. Gemh maaih longx nyei lorqc, ga'ndiev mbietv njang nzengc hnangv wuov, gemh mangc gemh dauh longx gau lorqc. Mv baac ga'ndiev cie mbietv njang nzengc aqv. Mangc gaax deix dorngx zongh mbuov lomc longx gau, mv baac mv buatc maaih mbopv maiv mangc gaax naaiv. Mbopv kuv faaux ndau guaix naaiv, nyanc mv deix zongh biouv aqv naaiv, mv buatc naaiv ga'naaiv. Lungh yaac jieqv gau, mv baac mv buatc. Mangc gaax maah, mv deix zongh mbuov lomc naaiv ga'sie mbopv horpc zuqc yiem dingc lorqc naaiv, mv buatc naaiv ga'naaiv. Gemh longx gau, ndiangx longx gau lorqc, mv buatc mbopv orv. Mv gaengh taux ziangh hoc buatc fai laeh. Yietc dauh mbopv yaac mv buatc, yiem naaiv jiex zaangc yaac mv buatc. Gan jienv naaiv jauv mangc jienv mingh hnangv loh. Ga'naaiv deix zongh ndiangx yaauc gau, mienh muoz mangc gaax wuov jiex naaic maaih mbopv maaih lorqc, mangc gaax naaiv. Wuov mangc nongx oc, mbopv ndau guaix ndiangx oc. ມັນຈະໃດເນາະ ຍະຈະໃດກໍບໍ່ຫັນສັກຕົວນີ້. ໂອ້ຍ ກະຮອກນີ້ຍາກເດ້ນີ້ ມາຫາກະຮອກຍາກຫຼາຍເດ້ນີ້. ເອົາກ້ອງຈຽງຂະຫຼອມຫວ່ານະ ມາໃຫ້ກ້ອງຂະຫຼອມຫວ່ານະ ກ້ອງແຕ່ນະຄຸມຫວັງນີ້ລະ ມາໃຫ້ກ້ອງ ບໍ່ຈ້າງອູ່ ອູ່ບໍ່ຈ້າງ ອູ່ບໍ່ຈ້າງ ພາສາເໜືອເນາະ. ກ້ອງອີສານຫວ່າ ກ້ອງອີສານຫວ່ານະ ໃຫ້ກ້ອງນີ້ ກ້ອງຈັ່ນຂະຫຼອມຫວ່າ ຈັ່ນກະລອກຫວ່ານະ ມາໃຫ້ກ້ອງ. ມາວັນຄ່ຳກໍບໍ່ຫັນສັກຕົວນີ້ ມັນຍະຈະໃດพ่ອງ. ມາຈະอี้ນີ້ບໍ່ຄຸ້ມຄ່າເດ້ນີ້ ບໍ່ຫັນສັກຕົວນີ້. ນ້ຳມັນກໍແພງເດ້ນີ້ ດຽວນີ້ນ້ຳມັນແພງເດ້ນີ້. Mangc gaax naaiv, gemh yaauc yaauc mienh muoz mangc gaax ndiev naaiv, jauv i bung jauv-hlen naaiv ga'sie mbopv kuh yiem dingc oc. Mienh muoz doic, mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv, buonv mbopv naaiv hnangv nor, niouv cie mingh hnangv nor, mangc gaax gemh mingh ni, mbuo mangc wuov ndaangc hiuv aqv. Da'hnangv nor niouv jienv cie mangc jienv daaih guaix deix ndiangx-dueiv naaic dangh buatc tiux da'norngh deix dangh naaiv daaih dongh naaic loh. Maaih deix naaiv ninh mv tiux, fai ngamv nyei guaix ndiangx-nquaah donv donv wuov. Gorngv lungh duih mbiungc nor ninh cuotv aqv, gorngv lungh mv duih mbiungc nor aqc duqv lorz dingc wuov mbopv naaic. Fai lungh duih mbiungc duih deix snow fai duih deix mbuonx njiec daaih ndau bih baeqc baeqc naaiv, o, gengh se jiex haaix yaac buangh, jiex haaix yaac buatc. Se gorngv hnangv nor naaiv mbung haic naaiv, mv duih mbiungc naaiv nor ninh mbuo gan ga'ndiev ndau tiux biaux nzengc mi'aqv, gan ndau mingh aqv. Ninh mbuo gan ndau mingh lorz nyanc mbuo lorz mv buatc. Aav duih deix mbuonx, duih deix snow baeqc nzengc naaiv ga'ndiev ndau dongh nzopv fai nzopv nor, yo, gengh se yaauc jiex. Aengx saau jienv mingh mangc gaax, buatc hnangv nor se daaih dangh buatc mbopv daaih ziux bun mbuo muoz-doic caux jienv mangc gaax oc. Oi, hnoi zouv saau gauh lomc. Taux naaiv hnyouv sie haic nor, aengx zouv naaiv maaih maaih nyanc loh, zouv naaiv mingh sienx, zouv naaiv mbuonx-diuh. Mv zeiz mingh sienx aqv, naaiv mbuo mienh waac daaih gorngv mbuonx-diuh nor. Ih hnoi naaiv daaih lorz jai-zaangc caux mbopv nor, taux hitv mv buatc. Saau gauh lungh aanx naaiv nor, mbuo daaih, naaiv daaih zouv deix naaiv mbuonx haaix daaih nyanc. Oi, mbiungc taux niaa. Mbiungc taux. Gaanv jienv zoux naaiv mbiungc taux loh. Caux yie dauh bueiv daaih naaiv, yie dauh bueiv zueiz jienv maengx. Caux dauh bueiv daaih lorz gaax buatc jai-zaangc nyei fai nor, dangh hitv mv buatc. Mv hiuv niaa, naaiv lungh janx gorngv duih mbiungc nor, lungh duih mbiungc yaauc haic nor, ih hnoi daaih taux mv maaih mbiungc naaiv. Gorngv lungh duih mbiungc taux mv maaih mbiungc. Zouv daaih naaiv mbuonx nyanc liuz daaih saau mangc gaax. Mv hiuv loh naaiv. Zouv naaiv mbuonx-diuh nyanc. Mienh waac daaih gorngv mbuonx-diuh hnangv ni. Hopv mbiungc taux loh bueiv. Mbuo zuqc zoux siepv naaiv, mangc daaih naaiv dangh naaiv mbiungc taux naaiv zoux mv hingh aqv. Mbiungc taux naaiv zoux mv hingh naaiv, mv duqv nyanc loh naaiv. Taux mbiungc caangv loh. Lungh zieqv naaiv gengh, lungh gengh zoux fai. Zouv nyungc maaih maaih nyanc naaiv, hnoi-hnoi nyanc naaiv. Naaiv, ndau wuov Janx-Taiv gorngv มาม่า naaiv wuov. Mbuo mienh heuc mbuonx-diuh. Yie wuov daaih hnoi daaih lomc zouv naaiv nor aengx gauh siepv deix. Zoux ganh nyungc naaiv duqv nyei lorqc, ganh nyungc aqv ninh gauh aqc. Mv nyungc nor ninh siepv nyei, mbuo yietv zouv dangh hnangv duqv. Naaiv dongh ninh hec duqv hnangv nor. O, mbuo nyanc ga'naaiv daaih nyanc ganh deix ga'naaiv naaiv zoux gau, nyanc gau hmien maeng nzengc. Nyanc ga'naaiv maaih maaih hmien maeng nzengc, mv zeiz sic oc. Mienh muoz naaiv gengh se mv nyanc yaac oix zuqc nyanc oc. Daaih hnyouv sie mbuo lungh aanx naaiv mbuo zouv naaiv se dongh ninh siepv nor maah. Dongh zoux naaiv nor ninh siepv deix. Siepv deix bun mbuo zouv ninh gauh siepv deix. Janx naaiv ninh mbuo nyanc njuov nqaai, Janx Meigaa, Janx Yangh Yinh naaiv ninh mbuo mv zouv nyanc, bun nyanc njuov nqaai hnangv mbuo yaac. Hnangv nor njuov nqaai naaic nyanc mv guenx. Nyanc njuov nqaai mv guenx nor mbuo yaac zouv, zouv hnangv nor nor nyanc se haiz jorm naaiv juangv oc. Lungh juangv lungh daaih nor mbuo zouv naaiv nyanc naaiv haiz siouv nyei jorm nyei. Mienh muoz naaiv yiem lomc nor kuv gauh lorqc, yiem ndiev laangz ndiev mungv nor mienh mv nyanc naaiv. Mienh mv nyanc nyungc ga'naaiv oc. Yiem laangz yiem mungv mienh gorngv naaiv, nyungc ga'naaiv naaiv ndau wuov maaih maaih naaiv mienh mv nangc oix nyanc. Mv baac yiem naaiv mbong yiem naaiv lomc nor haaix dauh yaac oix nyanc laaix hnamv daaih kuv nzengc mi'aqv. Mienh muoz daaih loh, caux mbuo nyanc nor maaih loh, zouv jienv loh hnangv. Mbueix loh hnangv. Siepv gauh lorqc naaiv, zouv naaiv nyungc naaiv siepv, mbuo mingh lomc nor daaih dongh mv nyungc, dongh naaiv nyungc hnangv ninh gauh siepv. Janx-Taiv deic-bung mingh liangx mingh ndeic naaiv, o, buatc ninh mbuo maaih deix se nyanc naaiv nyei orqc, maaih deix naaiv mv nyanc naaiv, gorngv nyanc naaiv nor zouv nor mbienc camv nor maah. Mbienc camv bun mbuo zoux gong mienh yungh haav zoux liangx zoux ndeic. Naaiv se mbienc, mbienc duqv diuc bun mbuo zoqc duqv diuc gong, zouv ninh aengx gauh hec deix wuov nyungc wuov. Dapv dien norm korqv naaiv, norm to naaiv, liouh dapv naaiv deix ga'naaiv nyanc. O, la'kuqv nyungc jangx hietv naaiv bueiv. Naaiv orv faauv naaiv. Dox jienv orv faauv naaiv maaih mueiz loh naaiv. Naaiv orv faauv bueiv naaiv. Hietv jienv naaiv dieh doz nor mbuo aengx zouv hietv deix. Hietv jienv deix ndaangc. Juangv nyei bueiv? Juangv nyei? Mv juangv? Ok nyei. Guaih doh duqv jiex nyei haah. Yiem dauh bueiv naaiv ninh hnyangx-jeiv taux 70 aqv. Mbuo gorngv waac naaiv ninh oix dau mv dau yaac duqv nyei, mv maaih zuiz nyei. Hnyangx-jeiv taux 70 naaic mbuo caux ninh gorngv waac ninh oix dau mbuo yaac duqv nyei, mv dau yaac duqv nyei. Naaic se wuov hnyangx-jeiv yietv taux naaic nor, ninh ndau wuov mbuo gorngv waac naaiv gorngv faix naaiv ninh mbuo se mv nangc haiz, benx ndongc haaix zuqc gorngv hlo deix. Kouv nyei bueiv? Mv kouv. Mv kouv, yaauc nyei. Daaih deix mv bung waac meih naaic ceix ndiev haic, yie mv buatc meih nyei camera ziux mv zuqc meih. O, nzutv jienv naaic, beu jienv hnangv, hnangv Bienh Hungh nor, naaiv mbuo mangc naaiv ndongx jienv hnangv Bienh Hungh naaiv yaauc nyei oc. Daaih hnangv naaic lorz ndongx jienv hnangv Bienh Hungh nor, daaih hnangv nor. Loz-hnoi Bienh Hungh ndongx norm muoc mv baac daaih hnangv bueiv nor. Naaiv hopv wuom maah naaiv. Maaih nyei, mv gaengh hopv aqv. O, mingh haaix lorz duqv mbopv yaac mv hiuv loh naaiv. Nzauh loh naaiv, ih hnoi mbopv yaac mv maaih, jaax-zaangc yaac mv maaih naaiv. Naaiv ei janx gorngv nor, hitv naaiv duih mbiungc nyei, duih mbiungc nor mbopv cuotv naaiv, duih mbiungc naaiv jaax-zaangc cuotv mbopv cuotv naaiv, naaiv mv buatc ni. Gorngv mv duih mbiungc nor aqc duqv lorz nyei mbopv naaiv gengh mv maaih aqv. Naaiv gorngv duih mbiungc nor, ndau wuov ninh cuotv aqv. Yiem wuov jiex wedding hnangv lorqc, wuov jiex bung maaih zongh mbuov lomc nor, o, duih mbiungc nor duqv mbopv ndongc haaix. Ndongc haaix cuotv yaac mv hiuv. Jiex hingh nor, yie mbuo ndiev naaiv buonv mbopv naaiv daaih douh naaiv duih mbiungc naaiv cuotv liuz, mv duih mbiungc naaic lorz mv buatc mbopv naaiv. Fatv nyei, Oroville naaic nor mingh fatv nyei lorqc mv go, mv baac da'faanh lungh duih mbiungc nor maaih zongh mbuov lomc nor yaauc sutv nor maah. Naaiv youh nzengc nyei buov. Naaiv meih zoux haaix nyungc orv jiex orv? Haaix nyungc norqc? Norqc jieqv? O, norqc jieqv. Dongh naaiv janx maaic yiem naaiv hei wuov oc. Zienh norqc, zienh norqc jien maaih nyungc. Ninh mbuo yungz daaih nyungc zienh norqc. Kuv nyei lorqc. Zouv oc. Mbungv zorpc jienv nor, ninh cou haic. Hlitv cuotv mbungv liuz nongc wuov, ninh orv nor zouv gauh kuh nyanc. Gangx mienh haic. Mienh gox mienh naaiv nyanc zuqc hlitv cuotv orv nor maah. Hlitv cuotv orv ganh zouv. Nyanc beuv, buov nyanc beuv hnaangx. Nyanc camv deix, deix daaih haih hlo. Dangh snow taux naaiv leiz, njaaux hlo haic gorx. Mv bung maiv njaaux, mv bung njaaux hlo gorx. Mbiungc taux loh aqv. Mangc wuov baac deix biouv njiec nqorngv aqv maah. Seix zaux. Ndortv njiec naaiv. Norm dorngx naaiv yie mv duqv lauh oc. Guaaic biouv haih ndortv naaiv. Ngaatc zoux. Duqv orv nyanc maah. Nyanc maah. Nyanc camv deix maah. Gorngv hei. Hnaangx zaangh, hitv deix. Deix biouv mbi benzin nyei njiec nor. Naaiv ih muonz naaiv duih ziangx snow lorqc. La'fapv, la'fapv, ndiangx-normh aqv, zorqv guangc. Ih muonz naaiv dangh ndaamv muonz beiv lorqc, duih lorqc, snow taux lorqc. Njang hnoi naaiv deix dorngx baeqc nzengc, buangv nzengc loh naaiv deix dorngx naaiv. Ndiangx-normh maiv maeng lo baeqc nzengc aqv. Naaiv daaih mingh gapv ndiev, gapv ndiev domh jauv aqv. Ga'wuov faaux, faaux bung yaac mingh gapv huaav, gapv bung, gapv bung. Dangh mangc gaax mingh haaix bung. Dangh da'nqaang cuotv jauv-caax mingh gaax mingh haaix bung mbuo daaih mi'aqv lorqc. Maaih caax mingh mbiaauc bung, maaih caax mingh zaaix bung. Liuz mbuo mingh haaix bung yaac duqv nyei, haaix bung yaac duqv. Gapv ndorm huaav jauv-kuv. Taux jauv-caax liuz mingh haaix bung yaac duqv. Fanh ziuv. Zuqc gorngv naaiv Janx-Ba'miuh nyei fanh ziuv naaiv mbiaatc daaih. Ba'miuh naaiv nyanc naaiv fanh ziuv mbiaatc. Duqv dangh oc. Hnangv nor naaiv, haaix zanc nyanc yietv zong duqv. Mangc gaax norm dorngx naaiv, mbiungc yaac hlo, nziaaux yaac hlo. O, naaiv hitv duih mbiungc daaih yaauc haic, mienh muoz mangc gaax naaiv. Mangc gaax naaiv, gemh dauh nyiemz nzengc, tiuv nzengc, eix leiz hnangv apc-ndorm a'cingx wuov. Hitv naaiv gengh se nziaaux yaac hlo, mbiungc yaac hlo, gemh dauh baac nzueic nyiemz nzengc nyei loh. Duih mbiungc camv naaiv deic-bung nzueic naaiv gengh dongh naaiv. Duih mbiungc deic-bung nzueic nzengc loh, mangc gaax naaiv maah. Mangc gaax maah, hitv naaiv duih gauh mbiungc cuotv loc ndau jauv-mbu'ndongx, wuom yangh nzengc naaiv. Cuotv loc yangh nzengc naaiv, o, a'jang nyei ziuh-ziuh ih zanc naaiv tiuv benx hnangv nor, ga'naaiv cuotv loc wuom yangh nzengc, buangv mouh nzengc cuotv loh. Mangc gaax maah naaiv, mbiungc hlo gau loh norm ziangh hoc. Naaiv duih duqv hmuangx haic, hnangv duih nziouv deix nor, jaax zaangc lo haaix cuotv nyei mv baac lorqc daaih, mbopv liuz daaih, ndau duih nziouv nor cuotv ziangx. Hitv naaiv duih hmuangx daaih naaiv ninh mbuo faaux biormh nzengc loh. Ninh mbuo bueix njormh maiv maaih hitv. Hitv naaiv gaax, buo norm ziangh hoc nqa'haav aanx naaiv, ndau wuov buatc naaiv jangx hmuangx nor. Buo norm loh, 25 loh. Buo norm jiex 25 naaiv buatc naaiv jangx hmuangx nor orqc naaiv. Baac se gaengh hmuangx waac nziouv nyei, mv baac naaiv lungh opv daaih buatc naaiv jangx nziemx nor.